Nok nukhungni borok bai jora thwgwino kwthaui tongmani Liton Shah. Kwchar majaro bihik bai walai phano kisa jorani bagwi, phiyaba thangnai salo Liton Shah bo khoroksa chwngphrangni samung khlaio. Bihik bai bwsai walai laiwi kok bang laiwi bwsano tlangwi phataro beraina thangkha bihik. Nogo kebo kwrwisani o sep manwi Liton Shah biti chakha. Nokni borok sai mankhe logi logino Bishalgarh bwkhakste sakhamnogo tlang kwlaimani, phiyaba GB sakhamnogo riwi rohorkha. GB sakhamnogo tubuma joraono langma choi thangkha Liton Shahani. Tabuk belai no kha khamlaijak amchai gwnangwi. Srang salo postmortem paimani yagulo GB sakhamnogo mang kwthwi yapharwi rohorkha nukhungni borokni yago. কারণটা? ঘটনা হয়েছে, আমরা তো বাড়িতে নাই, আমরা কাজে গেছি। সন্ধ্যাবেলা, বিকাল টাইমে সব কিছু ঠিক আছে তারা। সন্ধ্যাবেলা ছেলে লইয়া ঘুরলো, ভালো, সুন্দর মতো ঠিক আছে। সন্ধ্যাবেলা নিজেরে মানে একটু যাওয়াই যেটা হয়েছে, ওদের মনে খাইতে দিয়েছে। খাইতে বা টক জক কিতা হয়েছে, এটা কইতে পারি না। আমি তো বাজারে ছিলাম, সেটা আমি জানি না। বাড়িতে আমি বাজার থেকে আই দেখি উনি এই আঁশ নাকি যে কি মারার ওষুধ আসলো, সেটা খেয়ে ফেলে। কার সাথে ঝগড়াটা হয়েছে? সেটা ঘরের ভিতরে হয়েছে। মানে কার সাথে? ওর বউর সাথে। ওনার নাম কি? ওনার নাম হচ্ছে ওই, এ দাদা। না, যে মারা গেছে ওনার নাম কি? আমার ওই লিটন শাহ। বয়স কত? বয়স কত? 30-35। কি করে? ইলেকট্রিক রাস্তা। ঝগড়া কি সবসময় করতো? না, না, সবসময় করতো না। মানে কালকে? এই তো মানে পাথরে তো উঠি, এটা হামেশা থাকতো। কালকে বিষ খাইছে? কালকে খাইছে। মারা গেছে কোন সময়? 10টা। আপনার কি হয়? আমার ছোট ভাই। বাড়ি? বিশালগড় আমবাগান। Swarnakamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi, Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarnakamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk.